tere tulemast , Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiuameti juhtivspetsialist Ene Tomberg . tere õhtust . koroonaviirus , teema , millest ei pääse üle ega ümber . kuidas on praegu pealinnas selle viirusega olukord ja küsin ka kohe , kuidas on haiglate valmisolek ? Nii nagu me juba selles lõigus nägime , haiglate valmisolek on täiesti olemas ja intensiivravi , eriti aga kolmanda astme intensiivravi voodid ei ole vajalikud mitte ainult COVID-19 patsientidele , vaid need on tõesti , nagu öeldakse , ka operatsioonijärgsed patsiendid ja nii edasi ja nii edasi . kuidas ollakse valmis ? valmis ollakse sedavõrd , et kui olukord tõesti muutub kriitilisemaks , siis sarnasel juhul ümber profileeritakse mitmed senised nii-öelda tavavoodid , sest plaaniline tegevus , arvestades , et me oleme jõudnud teisele nii-öelda tasandile , kus plaaniline tegevus lõpetatakse , meil on olemas ka nii-öelda vangerdamise ruumi , kus me võime osakondi avada uute haigete vastuvõtmiseks . no kui me vaatame praegu , mis maailmas toimub , eelkõige Itaalias ja juba varsti ka Hispaanias , räägitakse arstide ülekoormatusest ja sellest eriolukorrast , kus enam ei ole ressurssi , et kas ka selliseks stsenaariumiks on ikkagi valmis oldud , mis saab mõne nädala pärast , kui haiguse kõver jõuab kuskile kõrgemale ? jah , siin me tahaksimegi näha seda , et kuidas see haigus hakkab ennast näitama välja , sest igal viirusel on oma tee , kuidas ta kulgeb ja selle tõttu näiteks me ei oska keegi ennustada , mis on kahe nädala pärast , kuid me peame olema valmis muidugi selleks , et kui tõesti tuleb meil massiliselt haigeid , sest praegusel hetkel on ju meil kodus väga palju neid patsiente , kes on tegelikult haiguse kerge vormiga ja kes saavad suurepäraselt kodus hakkama . aga loomulikult pingutame , peame me kõik ja esimene asi , millega me oleme nagu näpud põhjas , see on kahtlemata meie kaitseriietus , sellepärast kaitseriietust vajavad kõik . Tallinna kiirabi hakkas iga patsiendi juurde , kelle juurde ta kutsutakse , ta ju ei tea , millise patsiendiga tegemist on , alustas ta samuti seda metoodikat , et iga kohtumise järel vahetatakse kaitseülikond , desinfitseeritakse ka auto , mis tähendab seda , et me oleme kaks lisabrigaadi pannud lihtsalt sellepärast tööle , et pikeneb nagu see väljasõiduaeg , sest inimene peab vahetama endal kitlid ja kõik omad individuaalsed kaitsevahendid . see on üks asi  teiselt poolt muidugi tõesti haiglates on valmidus suuresti olemas . mõtleme ka praegu hoolekandeasutuste peale , sest et seal on ju meie see kõige suurem riskigrupp . kuigi ma arvan , et ka noored inimesed võivad olla riskigrupis , kui neil on mingisugused kroonilised haigused , aga peame oskama kaitsta ka nii vanureid hooldekodudes kui ka eeskätt personali , kes nendega pidevalt toimetab  no tänased kõige olulisemad soovitused on ikka pesta käsi , hoida distantsi . millised on veel teie soovitused ? mina arvan niiviisi , et tõepoolest , nii nagu Merike Jüriloga siin ütles , et kõigepealt mõtleme oma tegevused läbi . selge on see , et Eesti rahvas hakkab puhtust rohkem armastama kui seni ja peseb tõesti käsi . vältige kahtlemata mingit kontakti , aga hinnakem seda , mida loodus meile on andnud . täna päike paistab , täna on võimalik õues jalutada , koos oma perega olla . Õnneks Tallinnas on nii palju toredaid kohti , kus vabas õhus olla , nii et sa teiste inimestega kokku ei puutu . kasutage seda , see on meie suur potentsiaal . suur aitäh teile , Ene Tomberg , täna siia otsestuudiosse tulemast ja jälgime kõiki nõuandeid , mida teie andsite ja mida me kuuleme iga päev . head tervist kõikidele ja hoidke ennast . Samad sõnad .